Mucomi gato. Aho biratanguye. Yewe wariraye we, yewe wariraye. Umve. Yewe wariraye we, yewe wariraye. Nari kubahonje ndagarutse. Yewe, oshobora kubamesha. Yewe wariraye we, yewe wariraye. Wariraye urarisubira urirara uburara uburoso uburumanga wariraye we. Urirara uburara uburoso uburumanga ku rutere rutagira igihoro ntirugira urugomero. Nimumfashe abagenzi tumukeze nkuru nziza porosuperi nawe arariraye arirara burara burosa burumanga arirara burara burosa burumanga ku rutare rutagira rugira urugomero kugira ngo uyu munsi nawe ararire idenengwe. Amashyi menshi kuri porosuperi yego, amashyi menshi kuri porosuperi, amashyi menshi kuri porosuperi yego. Mumfashe tumukeze yego. Aho hambere aho, Wararaye. aho hambere aho, Wararaye. barakundaga Wararaye. aho hambere aho barakunda kuyaga bavuga bati umwiza araramba ama wararaye. Ego niko umwiza ararangwa narangwa arakarangwa ariko uyu uraho we narinda no kurangwa araniranga niryo zuba riseruka bagaturusa ryarenga bagacura rimwe ririnda imitavu guturagara yemwe. Amashyi menshi cyane. Cyane, menshi cyane. Iri zuba ngaha mubona niryo ryaraje umusore wacu ku ijoro rimuzindura amaguru rimutera kwembemba. Yavuye ishomba arondera inyamba amanuka bukwavu yavura imvubu n'ivyugu ntiyabigera umutwe ngo vyomuvubika mu ruvubu yamara ararinda ararujabuka. Umwana w'abahungu ubona ko akiri na muto arananara nyamugari dogiri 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 itangiye kurondera ingendanyi bugendana ati kandi nta handi ndayikura atari Nyamagana. Twongere tumukeze yemwe. Amashyi menshi cyane. Uyu mwana w'abahungu amaze kubandanya aragera i Nyamagana aca ahasanga ya nyambo y'ingendanye rya zuba ryo mu buseruko no mu burengero ati nahora numva hino iwanyu bavuga inyambo nziza yemwe sinari bwabone murondo usa nayo kwiteke mbwira iwanyu wa mukobwa jewe nzoze kuhasaba. Umwana w'abakobwa aramwihweza kuva hasi gushika hejuru arinumira. Amaze kwinumira ntiyari yasabye n'akayambuyemo ariko sinzi ukuntu yibutse ingene ba baririmbyi b'i Burundi bahora basaba indamukanyo bagasaba akayambu bagira bati ewe murondo mwiza duhoberane gorora amaboko duho. Porosuperi nawe acagira uko ngo we mukobwa mwiza duhoberane gorora amaboko duhoberane ehe zuba rijyaka duhoberane gorora amaboko. Umwana w'abakobwa aramwihweza aranyinyigwa ngo muhoberana nande. Amaze kumwihweza uyu mwana w'abakobwa porosuperi sinzi ukuntu yiyumvira ati none gahemwe mbure n'indamukanyo gahemwe ariko aca yibuka ingene umuririmbyi Mukosamari we yahora anabigenza. Porosuperi ati yemwe nobigenza nka Mukosamari hoho vyotuma ati none arabuze arase yuko tunahoberana. Porosuperi yuko yari akeneye ingendanyi bugendana kandi atahandi ayikura atari Nyamagana, aravuga ati: "Jewe ngaha ndakomeza." N'ubundi araheba, arakomeza, arashaka no kumubaza izina. Yagira ati: "Uwo mukobwa, mbwira akazina kawe, wa mukobwa, mbwira akazina kawe." Umukobwa aramwihweza, arinumira, aranka no kukamubarira. Murumva ingene vyari bikomeye ga yemwe. Aburya twarenze imitego myinshi. Hanyuma Porosuperi, uyu mwana w'abahungu, aravuga ati: "Jewe n'ubundi sinshizwe." Ati: "Sinshizwe." Yamusabye ko bahoberana, aramwankira. Amusaba akazina kiwe, aramwankira. Umwana w'abakobwa aca aramwihweza, aca amubarira. Hariho ibintu abana b'ubu baharaye, twebwe tucaruka ntitwabigira. Abatama tunganya imyaka barabizi. Uyu mwana w'abakobwa amaze kumwihweza, aca yigira bimwe by'abana bubu, ati: "Ufise gute?" Uyu mwana w'abakobwa amaze kumubwira ngo: "Ufise gute?", Nkuru Nziza Porosupera aca ariyumvira, agira ati: "Nogira nka wa muririmbyi Mukosamari." Mukosamari we yabura ingene abwira abakobwa bamubenze, basi akamenya ingene abicisha mu ndirimbo. Hariho ingene Mukosamari yahora ahendahenda abakobwa, yareheje akabura ico abaha. Porosupera ati: "Nogira nkawe, kumbure nanje vyokunda." Porosupera amaze kumva bamubajije ingene afise, agasanga nta kuntu afise, aca ariyumvira, aca agira ati umwe Mukosamari yahora abigenza, aca agira ati: "Urukundo ntirugugwa iwacu, barutanga gusa. Urukundo ntirugugwa iwacu, barutanga gusa." Mufashe yemwe. Urukundo ntirugugwa iwacu, barutanga gusa. Urukundo ntirugugwa iwacu, barutanga gusa. Nyuma ko Prospera bigenzeje uko, umwana w'abakobwa aramwihweza, ati: "Genda rero ururonderera iwanyu batanga ibya gusa." Ati: "Nk'aho Inyamagana hagana abafise 100." Porosiperi amaze kubyumva uko, agasanga ntako ari bubigenze, yaciye avuga ati ati: "N'ubundi nari namenje, nta muhungu yironderera umugeni." Ati: "Reka rero subire iwacu, shikire mutama, ndamubarire ingene bimeze, hanyuma azoheza ashikire mutama banganya amanyama, bo bazonyinyurana." Porosuperi rero aca arasubira inyuma nk'uvuye kuragirira inarume, aramanuka Nyamugara, arajabuka Ruvubu, yongera araduga Bukwavu. Ruvubu ubwo yarusinze bwa Mugazo, iyindi misozi yo ntiyayumvise. Amaze gushika kwa mutama rero, arashikira mutama nta karuta Imana yemwe, aterega mutama, ati: "Hariya higishwi," ati: "burya nahasanze inyambo ibereye kuba mu zindi ngaha iwawe, ngaha mu rugo iwawe." Ati: "Kandi wowe usanzwe umenyereye n'ukworora." Ati: "Yamara mutama, wosimbira hiyo hakurya ya Ruvubu, ukashikira mutama nye niyo nyambo, nye niyo nyana." Ati: "Burya nanjye noheba nkaronka iyo ndagira." Ati: "Kuko ihembe ry'imfizi riguma rikubita ku bikingi vy'irembo." Ati: "Ndetse n'inkoni y'umwungere yamicugwa." Ati: "Bikeneye inyana ikubita." Turi kumwe agahembe. Mutamba nta karuta Imana aca aramubwira ati: "Mwananje," atereka, "n'ubundi nta karuta Imana." Ati: "Jewe ngenekerereza aho hantu wabonye iyo nyambo, nanjye nzoheze ngende ndayikuronderere, nyage na nyeneyo." Ati: "Ndayizeye neza kandi ndazi yuko bizoshoboka." Porosuperi aramugenekerereza, aramubarira ati: "Naragenze cyane yewe dawe, jewe naragenze cyane, naragenze cyane, nduga imisozi, imanuka iyindi, ndondera iyo ngendanyi. Naraduze Gihinga, nduga Songa, nduga Mugozi, nduga Remera, birandemera wariraye we, ndaruha, nicurira, ndagaruka ntura mu gitaramo ka dawe wanje." Manuka bukwavu navura ruvubu ndarusimba bwa mugazo. Nurira nyamugari ndabandanya nturi nyamugana, ari naho nabonye iyo nyambo dawe wanje. Burya mutama nta karuta Imana amaze kumva ko aho inyamigana ariho iyo nyambiri. Bukeye aca arizindura, ahitana abandi batama nkanje, barajana. Abo tunganya imyaka barabizi, yewe urugwaruka rwo rutabizi. Hanyuma mutama nta karuta Imana amaze kujana n'abandi nk'abo tunganya imyaka, aragenda dogiri dogiri dogiri, arajabuka ruvubu, aragera nibugenda na hariya inyamagana ashikira. Bageze ahantu na bamwe bajana babona ibibatsi byinshi, bati: "None ino miravyo yo ku murango yo?" Ati: "Vyini inyamigana ntibyoroshe." Bagira bararaba, basanga ni ya nyambo ku rugomero wampaye inka. Bati: "Noneho Imana y'umworo yama mu kiganza." Baca begera mutama butoyi yari yayishokesheje ku rugomero, baterega: "Mutama, ntutwirize ku kabaje nde?" Bati: "Yatugenza yari iyo nyene." Erega mutama butoyi nawe ntiyoroshe, kandi namwe muramuzi. Amaze kubyumva, aca ababwira ati: "Ushengera ata mpambo, ugashenguruka ata jambo." Ati: "Kandi ntituri buyagire ku guhiro." Ati: "Genda urondere nyabuna umuseso wa mbere, inyana yo urabona ko ndayifise, uzoheza uhagere, hanyuma tuyage ikiyago kiba umunoni." Murabyumvaga abagenzi ngene mutama butoya ameze, ibyiwe ntibyihuta, ibyiwe bijya barambije. Ariko mutama nta karuta Imana, kubera rimwe mu kwihangana, aragira ati: "Reka ngene ndondere uwo museso, nzoza ndawumuture, kumbure nzogabana." Mutama nta karuta Imana n'abo bagendanye baca basubira inyuma nk'abavuye kuragirira inarume, baragaruka no mu gitaramuka ngoba. Dukomere amashyi ko kwihangana kwa mutama nta karuta Imana. Yemwe, amashyi cyane, amashyi menshi cyane. Mutama nta karuta Imana amaze kugaruka mu gitaramuka, araheza ararondera wa museso, arenga yongera aragana, ararondera urukanywa ruryoshe cyane, aca ahitana ba batama nka jewe, bati: "Nimusubire mumperekeze." Ati: "Uwo ko ngiye nikoreye nawe no ndagabana." Baragenda rero, bamaze gushika inyamagana, baratura wa mubindi no kwa mutama butoyi. Mutama butoyi amaze kubona umubindi, burya nawe nyene ni kinyota nka jewe. Amashyi menshi kuri mutama butoyi. Yemwe, amaze kubona uwo mubindi, araheba aragondozwa. Amaze kugondozwa, barayaga, baranyinyurana, kuko banganya amanyama. Burya Porosuperi byamunaniye kuko atamanyama agira, ariko nta karuta Imana na butoyi barayanganya, baca baranyinyurana. Hanyuma rero mutama butoya aremera ya nyana, aca arongera arayimukomorera, ayiha mutama butoyi, arongera arayishikana. Ni naho mubona rero uno munsi mutama butoyi yabari abashongore bakazindura bayikoma mu mubasho, bati: "Woshiwoshi tugushika niyo bagusasiye umugwiza, uze ugwire ugwirirane." Mukaba mubona rero n'akanyamuneza porosuperi inkuru nziza nawe yagize, yarosi yaragira narijya ko mu mpongore z'iwabo hari hasanzwe hataha izindi, ariko we adashoboye no kuragira n'imwe. Akaba yishima rero uno munsi, avuga ati: "Nanjye uno munsi ndarana idenengwe." Yemwe, ati: "Uno munsi sindara ntariye idenengwe." Nkurunziza yavuye mu gitaramuka, amanuka bukwava, aragenda aho hose arondera idenengwe. Arabuka ruvuba, arakomeza, aduga nyamugara, arakomeza aho hose arondera idenengwe. Amashi yemwe. Hakondara ntarosi idenengwe, je notuma ndaranda rigenda. Aragenda. Ndakugera inyamigana, ari naho yakuye idenengwe. Uyu munsi urarose idenengwe, urasumbye urunganwe mwareranwe. Prosper, murabona yuko emwe uyu munsi ntararatarose idenengwe. Erega mutwengere n'idenengwe basi, yo twengaye, twengaye porosopfe. Abona mutama nta karuta Imana nako atagize, aravuga ati: "Nanjye uyu mwana," ati: "Uyu mwana nanjye sinoheba kumuronderera yemwe iyo aragira kumbure nawe." Naho mubona nkuru nziza Prosper afise n'akanyamuneza, ashima ashimirana, atewe mutama wangabiye ndakumva nkaramba, nzoguhaye nkwivuge maze ubashe kungabira, unyongere bitamo niyo wabyaye, ndayibwire nicutsa wime umwaka urakujanye uwundi uratashe, kandi shaka amarara arara aravumera wariraye. Uruhongore rudataha inka rusumbwa n'umwobo, utagira inka akitwa umworo, nayo umworozi agahagarara kwitaba agahobereza, nayo umworozi agahagarara kwitaba agahobereza wariraye we. Amashoyi wavuze imirinda amusanganira, akishimira ijisho ry'umwungere, naryo rikishimira amarara atariraza ku kangaratete. Nzoguhaya nkwivuge maze mutamubashe kungabira wariraye we. Wariraye urarisubira urirara uburara ku rutare rutagira igihoro ntirugira urugomero. Ko kanyamuneza rero ka Porosuperi nawe amaze kugashima, n'ubu turabana tumwigira mu mfasha amashi menshi, yemwe amashi menshi. Buri wekima warunguye ngo wiriwe uzuriza abagenzi wari wambaye. Uraho runyenyeri wari wambaye. Runyenyeri ni rwiza wari wambaye. Uraho runyenyeri amashi wari menshi wambaye. Nanjye yigisha zimondo bagizanije nzobo ngo mwire wari wambaye. Ehe, runyenyeri ni rwiza wari wambaye. Uraho runyenyeri wari wambaye. Waravuye mu ishamba yego wiriwe kugera ibugendana wari wambaye. Uraho runyenyeri wari wambaye. Ehe, runyenyeri ni rwiza wari wambaye. Uraho runyenyeri wari wambaye. Erega urwo runyenyeri mvugana rwose urundi ni urunyene, aha nimubona ko rwahamuritse ga yemwe. Amashi menshi kuri runo runyenyeri mubona hano, amashi menshi. Uwo mwariko murayaga nawe si uwundi, yari jewe ahaziko, ahaziko mu kiziba kitanziza ngo kinzize nzira nzibirizi nzirigana ahaziko, haziko mu masango ya Ruvubu na Mubaraza, asanga asayangana akasanganiza impundi nkumbu, haziko imutaho ataho amahoro n'amahondo agataha urukundo umurundo. Yari jewe muziko haziko, haziko igitega, gitega giteretse gitengatiye umuseso, umuseso utaseseye intera waseseye intore z'abasoma iseso. Umuziko haziko, haziko kwa ntare, ntare y'intore nyina amata n'ubuki bukigitanira mu bwa Nyaburunga bwo mutima wa Afirika. Ndafirika kuko ndi umufirika w'umurundi nyawo. Umuziko twagira Yezu, yari jewe twagira Yezu mwene nkuru nziza. Baradugumbwa, baradugumbwa babaza hica, baza hica ba bwenge, bwenge bwa rwego, rwego rwa ngoma, ngoma ya nkomati, nkomati wo mu mana za mugera ni hariya nyine ni.